wah, mundur, mundur. Halo guys, selamat pagi. Kembali lagi bersama saya di channel Hans Rando. Hari ini hari Sabtu, tanggal 8 Oktober 2022. Kali ini saya berada di tikungan Slumprit, daerah Patuk, Jogja guys. Saya mau coba lagi hunting di sini. Kita lihat nanti ada bus-bus apa aja yang lewat di sini. Oke guys ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, sekalian di-share. Terima kasih. Ini naik lagi. New Gojali Trans. Ini ada Semeru. Ini juga naik lagi, Persika Juara. Dari mana itu guys, Persika? Ada yang tahu? Ini naik lagi, Maranatha Putra. Ini naik lagi, Hafizah. Ini Rahayu medium. Belakangnya ada Sugeng Rahayu. Ini ada lagi dari atas, Berkat Jaya. Ini naik lagi, Rehan Jaya. Ini Nirwana. Belakangnya White Rose. Ini ada Citra Dewi. Ini ada Quantrans. Ini naik lagi, Setia Transindo. Ada Daibus. Ini ada Aneka Cabe. Ini ada New Trans Saba.
Ini naik lagi Anugerah 99. Belakangnya Starbus. Ini ada Ramayana. Ini ada Maju Lancar, akap. Ini ada Damai. Mantap itu keleconnya. Ini ada Mipa Bersenyum. Ini ada Erika Jaya. Ini naik lagi Subur Jaya. Ini naik lagi. Nggak ada nama. Ini naik lagi Setia Transindo. Belakangnya Wardah. Ini naik lagi Bawang Lanang. Ini juga ada lagi nih Mitra Sejati. Ini ada Transjaya. Ini ada Allegra. Ini William. Ini Allegra lagi.